Ya Habibi, ya Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahral zahirin radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini. Amin. Halaman 122 nih, Mat. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi sedikit di atas. Wa kana la ya'kulu ala khiwanin wala fi sukurrajatin. Wala fi sukurrajatin hatta lahiqa billahi ta'ala. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tiada pernah sekali-kali ia mamakan di atas meja. Nabi kada pernah makan di atas meja sekali-kali. Dan tiada pernah sekali-kali makan menggunakan piring kecil hingga ia berjumpa dengan Allah Ta'ala, sampai ka wafat nih sidin. Kada pernah makan di meja dan di piring halus. Dan hanya saja adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau makan di atas saprah. Di atas saprah. Kita urang tuha bahari madahakan, baik kuitan kita, pakaian, paninian kita, urak saprahnya dulu. Artinya urak lapik untuk menghadapi makan. Jadi lapik itu macam-macam, bahari itu kita ada nang kain sejumput, nah, diulah saprah hanyar dihandaki di situ. Nah, karena kita tradisi makanan kita bepiring, nah, karena nasi makanan kita, lalu piring tempatnya. Di piring dibuat masing-masing tuh, namun biasanya kuah dan lauknya itu samangkuk aja, cukup banar. Nah, jadi masing-masing banyak tangan mengaut di situ. Apabila bulan Maulid, bulan Rabiul Awal ataupun bulan Rajab, bila memperingati Maulid Nabi, memperingati Isra Mi'raj Nabi, itu biasanya orang-orang tuha kita dahulu beisi talam. Talam itu ada yang bulat, ada yang segi empat, kaya sajadah ni benarnya. Nah, itu beraneka macam jenis lauk, sayur, dan nasinya di situ. Dahulu kita nasi samin. Nasi samin itu nasi istimewa untuk mentakzimkan Maulid Nabi. Buat situ dihadapi orang batujuh, baanam, balima. Nah, budaya ini sudah mulai luntur. Nah, sudah mulai luntur. Banyak nang praktis wahini, nasi bungkus. Nah, itu. Atau di piring. Karena sepertama talamnya, tapi ada jua lagi talam bahari itu kuningan. Sampai hari ini ulun masih ada kuningan itu di rumah. Itu biasanya kada digunakan untuk itu, digunakan membuat kakanakan bayi. Hanyar baranak itu biasanya buat di talam itu, kuningan nang segi empat. Pas posisinya, titilamannya di situ sawadah. Nah, bahari. Wahini kada lagi kakanakan buat di situ. Buat di mana wahini? Di ayunan, ayunannya baguyang surang pulang. Wa kana la yad'uhu ahadun min ashabihi wa ghairihim illa qala labbaik. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu tiada menyeru akan dia oleh seseorang daripada sahabatnya ataupun orang lain daripada mereka itu, melainkan menjawab Nabi dengan kata sidin, labbaik. Bahasa kita tuh, inggih pun. Inggih pun. Itu bahasa Jawa ya bahasa kita lah. Inggih pun. Labbaik itu bahasa Arab. Labbaik, labbaik. Bahasa paling halus lah, lambut. Itu penghormatan kepada orang lain nang menyapanya, memanggilnya. Nggih, nggih pun, nggih pun. Itu tanda orang beretika, tanda orang bersopan santun. Nggih, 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 nggih pun, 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 gitu. Jangan ayuha. Basarawanlah ayuha. Kenalah datangiakan yuha. Oh, iya. Hah? Nah. Mamanya nyadiakan makanan. Oh, banyak makanan. Nggih. Nggih. Aja. Ayo, banyak makanan. Yuha. Ya Allah. Mau jadi umanya kain ini. Ih, mantang habis anak sudah kawin. Ih, ayuha aja lagi nyahut ini nih. Ih. Nah, tatap aja kita. Walaupun sampai katua, inggih, ayam. Pina bagus kan, pina banyak duit ayam. Inya kata baduit melayang, gitu kan. Pina mau. Nah, labbaik, labbaik, labbaik. Wa kana idza jalasa ma'an nasi in takallamu fi ma'anal akhirati akhadha ma'ahum, wa in tahaddasu fi ta'amin aw syarabin tahaddasa ma'ahum, wa in takallamu bi amri dunya tahaddasa ma'ahum rifqan bihim wa tawadu'an lahum. Wa kana idza jalasa ma'an nas, dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu apabila jalasa ma'an nas, duduk serta manusia, in takallamu fi ma'nal akhirati, jikalau berkata-kata mereka di dalam perkataan nang dikehendaki di dalam bicara akhirat, Akhadha ma'ahum wa in tahaddasu bi ta'amin aw syarabin tahaddasa ma'ahum wa in takallamu bi amri dunya tahaddasa ma'ahum rifqan bihim wa tawadu'an lahum. Nah, maka Nabi masuk berkata serta mereka itu. Ini bila pandiran, pandiran akhirat Nabi mau pandir. Nah, masuk tuh. Nah, ujar bahasa Banjar asuk. Ya. Nah, bila pandir, pandiran masalah akhirat, sangu hagan bulik. Nah, ada ni pandir duit aja. Nah, gawian aja. Nah, babisukan sampai kamarian kabut menjadi kisah, kamarau aja. Nah, hujan aja ini sudah. Nah, ingunan aja di kisah. Aduh. Kadang-kadang ya bolehlah bapandir salah nang kaya itu. Nah, mun pacang pandir-pandir nang kada menjadi nilai. Nah, nilai kebaikan baik dalam pekerjaan, dalam usaha, wabil khusus masalah akhirat. Baik badannya, baik begawi. Nah, kalau begawi itu niatnya ibadah, pahala aja tetarus. Bu maharit kah, bu mencangkul kah, ya lah, bu besiram kah. Nah, itu jadi pahala. Katimbang rotet-rotet, pander-pander nang kada faidah untuk akhirat. Nah, lakian binian ini. Nah, binian ai. Kalau nang kada bapaedah, kada usah bapapandiran, nah, baik gawi di dapur. Nah, maurusi rumah, ngurusi anak, memenuhi kebutuhan kehidupan. Itu lebih faedah, lebih bernilai, berpahala. Timbang ngaur ngidul, ba-WA-an, papapandiran nang kada ada faedah, nang akhirnya menimbulkan, nah, suuzan satu sama lain, menimbulkan prasangka-prasangka nang kada baik. Nah. Melihat TV pang, Guru. Mau melihat TV itu kada dilarang jua selama kada mengganggu kewajiban. Nah, pacang taabaiakan melihat sinetron, nasi kada masak, gangan kada tagawi, laki datang, paluh liir, parut lapar, buka tutup, kada masak, iwak kadada, sayur kadada. Ujar laki, napa digawi? Ya am karamian melihat TV. Ujar. Kena timbul hual, tahu lih hual? Timbul perselisihpahaman dua laki bini. Nang faidah-faidah aja. Nah. Kada anu, kita bisi anak, kawani anak, bisi cucu, nyayangi cucu. Itu lebih bernilai karena itu ada kasih sayang di sana. Daripada ngaur ngidul, pandir-pandir nang kadada hubungan untuk masalah akhirat, tu rugi banget kita hidup nang satumat ini. Nah, apalagi kita sudah baumur nih, Tuhan, nang udah. Nang anum bagus lagi, kada banyak. Nah, inya kada banyak pander. Urang Banjar madahkan banyak muntung rusak muha, ujar. Muntung kebanyakan, di dahi muntung, di pipi muntung, di hidung muntung, baik leh, rusak kalu muha jadinya. Nah. Maka sudah jelas, man kasura kalam, kasura sakhtu. Man kasura sakhtu, kasura khata'u. Wa man kasura khata'u, kasura dzunubuh. Wa man kasura dzunubuh, maq'adahu minan nar. Inya banyak pander, banyak salahnya tuh. Ai ja saharat-harat tupai maluncat, suatu saat gugur jua kalo leh. Saharat-harat pandir manusia, itu ada ja hilapnya, ada ja salahnya. Makanya untuk menyelamatkan itu semua, aksarul khataya ibnu Adam min lisani. Paling banyak kesalahan anak cucu Adam itu di lisannya, di pandirnya itu. Nabi bila pasal pandir masalah akhirat, nah, maka Maka Nabi masuk berkata serta mereka. Umpat bapandiran. Bila hubungannya akhirat. Dan jika bercerita tentang dalam bicara makanan atau minuman, maka Nabi masuk, ia bercerita serta mereka itu. Kan bicara makanan minuman ini kaitannya nang halal dan nang haram. Masuk aja Nabi mandir misalnya. Dan jika berkata-kata mereka dengan pekerjaan dunia, maka masuk ia bercerita serta mereka itu, karena menyukakan hati mereka itu dan karena tawadu bagi mereka itu. Cuma Nabi itu diberi oleh Allah jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim itu bahasa kita ini simpul pandiran, sedikit kata namun penuh makna. Itu Nabi. Ringkas mata pandiran sidin, tapi penuh makna. Wa kanu yatanasyaduna syi'ra baina yadayhi ahyana. Wa yazkuruna asya'a min amril jahiliyati wa yadhakun. Wa yatabassamu huwa idza dhahiku. Wa la yajzuruhum illa an haramin. Dan adalah Nabi, beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernasyid. Nasyid ini bahasa kita syair sanjungan. Nah, nasyid ini sesuatu yang ungkapan yang penuh dengan sanjungan. Dan ini perlu ilmu untuk bisa bernasyid. Ya. Kalau dalam pesantren itu ada namanya ilmu arud, ya, ilmu menimbang wazan. Ada sahabat Nabi bernasyid mereka itu akan syair, padahal antara hadapannya Nabi beberapa kali masa. Kan ada bebinian datang lawan Nabi. Pada satu ketika bernazar Nabi. Nah, apabila Rasulullah datang dari medan perang, si perempuan ini, nah, datang Nabi nih dari medan perjalanan, maka nazar si perempuan ini akan, nah, bersyair di hadapan Nabi. Ketika Nabi datang, nah, maka perempuan ini menyatakan nazarnya kepada Nabi. Lalu inya bernasyid, bersyair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Maka bebinian ini bapandir lawan di, sambil ulun banasyid handak sambil mamukul gendang terbang. Jadi di hadapan Nabi itu sudah memukul terbang bebinian, memuji Nabi. Tala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Marhaban ya marhaban, ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban marhaban. Marhaban ya marhaban, ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban marhaban. Sallallahu. وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Dan terkadang menyebut mereka itu akan sesuatu daripada pekerjaan orang jahiliyah dahulu-dahulu, dan tertawa mereka itu, maka senyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apabila tertawa mereka itu, sahabat tertawaan, sidin senyum. Nah, dan tiada menegahkan ia akan mereka itu melainkan daripada pekerjaan nang haram. Munnya nang haram, Nabi larang. Tapi munnya sahabat tertawaan, sidin senyum. Artinya apa? Kada melarang tuh, silahkan aja. Nah, selama itu menjadi hatimu senang, hatimu gembira, apalagi bergembira dengan nikmat Allah, bergembira dengan rahmat Allah. Karena tidak ada orang yang melihat akan Nabi terkecuali mereka itu akan diberi kegembiraan di hati mereka. Jadi senang sahabat tuh bila melihat Nabi. Faslun fi bayani suratihi wa khilqatih sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu pasal pada menyatakan surah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni rupanya, dan menyatakan akan kejadiannya. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkat Nabi Engkau Muhammad, berkat keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkat para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkat para wali-wali Engkau, berkat orang yang saleh, berkat guru-guru kami, dan berkat kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami berataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka Ya.